Ira talifusögu ni'omasi'ö ba döi Yesu, u'owai ami fefu, ya'ahowu. Falukha ita zui ba gangerenua basöbasö dödö ba channel YouTube YKB Bahasa Nias andre. Ba fatua lö tabaso daroma li Lowalangi, si oföna datalau mangandrö, ta'andrö wa'abölö soroi Geheha. Mangandrö ita. He Lowalangima, möiga mangalulu tanö fönau ba zi ma'ökhö andre, ma'andrö khöu be khöma wa'abölö ba fa'atuatua, ba wanuriaigö taroma li Lowalangi. Simanö göi wamangandröga salahi ba banua Niha Keriso samondrongo taroma li Lowalangi andre, be'e khöra wa'abölö, bokai dödöra Eheha Ni'amoni'ö, ena'ö lasöndra wa'auri ba fa'abölö, ba fa'aduhu, ba wamondrondrongora taroma li Lowalangi andre. Mangandröga khöu So'aya ba döi Yesu Keriso, ba ba döi Gehehamö sanolo ya'aga. Yaduhu. Ira ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba döi Yesu. Taroma li Lowalangi nibasoda, ba si tobali angerenuada ma'ökhö, tehalö moroi ba mbuku Renungan Wasiat. Ba si tobali tuho ya'ia da'ö, fayaŵasa. Taroma li Lowalangi moroi ba zura Yeremia faza 13 ngawua si 15 imane, "Mifondrondrongo, ba mitöngöni, böi fayaŵa ami, me no Yehowa zi hede." Ba ginötö digital iada'e, abua wamaehusida gohitö dödö niha, wa laforoma'ö kodara ba ma fidiora yaŵa ba media sosial. Hadia samaduhu'ö wa fa'aurira ha börö wa'ahakhö dödö Lowalangi, ma zui sangoroma'ö ba si fa'oyo ba niha, ena'ö la'ila wa'atohudera moroi ba niha bö'ö. Fangoroma'ö si manö, lafotöi ia flexing. Itaria manö, so niha iforoma'ö zi tenga okhötania ba koda ma ba fidio yaŵa ba media sosial, ena'ö laŵa'ö niha si tehöngö ia ba ena'ö lasuno ia niha sato andrö. Sama'ele'ö sotöi Yeremia, ifalika ba dödö soi ndraono Gizera'eli ena'ö böi so khöra wayaŵasa. Andrö dania wa muhede Yeremia imane, "Mifondrondrongo ba mitöngöni, böi fayaŵa ami, me no Yehowa zi hede." Fehede da'e si tobali famalika gera'era, wa dozi niha samondrondrongo taroma li Lowalangi, ba lö aekhu ira ba horö wayaŵasa andrö. Hadia mbörö? Me ya'ia andrö ba no Lowalangi sokhö banua si yaŵa awö danö. Aoha khönia wombali'ö fa'auri niha andre, ba zi samuza, na so niha si fayaŵa börö haratonia, ba zi samuza ma'ökhö tola manö ibali'ö numana ia Lowalangi. Me niha si fayaŵa zanguma'ö ha börö wa'abölönia samösa wa tola itema mbuala andrö, ba zi samuza inötö tola ifakiko ia Lowalangi andrö. Duhu sa, wa tola manö fahöna khöda ngawalö harato börö wa'abölöda wangalui ya'ia. Ba hiza, böi manö tobali fayaŵasada da'ö fefu. Andrö mitöngöni, fefu zi so khöda andre ba no mbuala wa'ahakhö dödö Lowalangi. Ba fefu mbuala Lowalangi andrö tebai ta'olohesi ia ba wayaŵasa. Fefu mbuala Lowalangi andrö ya tobali howuhowu ia ba wa'aurida. Böi mamalömalö wangandrö saohagölö khö Lowalangi, ba tebai alua wayaŵasa ba da'ö fefu. Hulö ha indrugi da'ö khöda daroma li Lowalangi ma'ökhö, ba tafuli talau mangandrö. Saohagölöu So'aya, taroma li Lowalangi andre si no mafondrondrongo. Ena'ö mowa'a ia ba dödöma So'aya. Ena'ö tobali fanuturu lala ba wa'auri mbanua Niha Keriso. Ena'ö so khöra wangidengide'ö föna Lowalangi, ba ya aröu fefu ngawalö wayaŵasa andrö. Saohagölöu So'aya, ya möi sumange ba lakhömi khöu fefu ngawalö zi sökhi ba wa'aurima andre. Yaduhu. Ha irugi da'e gangerenuada ma'ökhö, Ba böi olifu ita like, subscribe, bagikan. Ba tohugö wanuriaigö ba niha sato tanö bö'ö. Na no öfalua zi manö, ba no öhalö halöŵö si fao YKB ba wanuriaigö Turia Somuso Dödö. Ya mufahowu'ö ita Lowalangi, saohagölö. Ya'ahowu.